Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, lapelasion ki li donn soura 18, soura Kahf. Al-Kahf, ki vedir lakav. Kan nou get li an premie lie, e sirtou dan le debi de soura, nou trouv mansionn lemo Kahf. Vedir kan ti ariv evennman lor bann zenn, ki zot bizin al dan enn lakav pou dormi, pou protez zotmem. Sa se lapelasion di soura la direkteman, e sa se levennman ki amenn le nom di soura. Me sinon, an zeneral, kan nou get enn lakav, se kwa? Enn lakav, se enn plas, si demin mo andeor, pe ariv enn kiksoz, mo oule protez mwa, mo rant dan lakav la. Letan nou get sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn, ant parantez, nou dir, kouma enn lakav pou bann lezot etap. Ki etap? Parski dan sa soura la, ena kat fitna. Ki vedir fitna? Fitna vedir bann tantasion, bann tes. Enn kiksoz ki li bon li, me selman egzazerasion konsernan li amenn dimoun la tom dan dezobeisans. Get kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, nou kas fitna, nou madam fitna, nou zanfan fitna. Ki vedir sa? Pa gagn drwa ena tousala? Gagn drwa ena. Me selman si to pa konn kontrol zot, to les twa anporte avek zot, zot pou amenn twa pou dezobeir Allah. Se pou sa ki apel li fitnatul qabr, sa trwa kestion la. Kifer? Parski si to mal reponn, to lavi dan kabar vinn difisil. Dan sa soura la, ser frer, ser, ena kat fitna, vedir kat tes. Enn, se fitna kont shirk. Se de la ki soura la pran so nom konpletman. Kan sa bann zenn garson ki ti res dan Sham alepok, dan zot lepok kan shirk pe koumans prevalwar, pe koumans fane, e zot, zot ti ankor zenes, pou protez zotmem kont shirk, zot retir zot lor enn montagn, zot rant dan enn lakav, zot dormi. Letan zot leve, get dan drwat, get dan gos, konbien letan nou dormi la? Enn la dir, pa fasil pou dir la, be nou desann dan lavil, nou get enn kout konbien tan. Letan li tir so kas, li peye. Bann la get so kas, li pa servi isi sa. Dir, be, mo res isi, sa kas la servi. Sa kas la gagn 300 bann ane, inn aret servi sa. Ser frer, ser, bann la inn dormi 309 an. 309. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn oule protez zot ziska ki tou shirk ale, answit zot leve, zot kontign zot lavi. Dan sa soura la mem, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fer zot dormi, limem li dir nou, "Wa nuqallibuhum dhatal yamini wa dhatash shimal." Nou vir zot dan zot somey kote drwat, nou vir zot dan zot somey kote gos. Ou kone kifer? Parski azordi, kan ena enn dimoun malad lor lili, li pa kapav bouze. Dokter pou dir ou, apre 3 er tan, 4 er tan, kifer? Sanz so pozision. Parski dan enn sel pozision, li kapav gagn lezo pouse avek li. Azordi, dokter vini dir ou sa. Laba, Allah subhanahu wa ta'ala fini fer nou kone, parski bann la pou dormi, pou dormi 300 an. Be si zot dormi dan enn sel pozision, li fini ansegn nou, demin ena enn dimoun kot twa pa kapav bouze, twa to bouz li alor. To vir li dan drwat oubien dan gos. Deziem fitna ki vini, ser frer, ser, deziem tes ki vini, se sa ki nou tande dan namaz Fajar, nou kit li. Trwaziem tes ki vini, se tes de la konesans. Kone parmi karakteristik enn profet, avan ki li gagn larevelasion, limem bizin dimoun ki pe ador Allah pli boukou. Parmi bann karakteristik ki enn personn pe vinn enn profet, limem dimoun ki bann la fer plis konfians. E parmi bann karakteristik d'enn profet, limem pou ena plis konesans. Donk, letan Mousa alayhi salam konn sa bann kiksoz la, pou enn moman, li dir, "Be personn pa kapav pli kone ki mwa." Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Non, Mousa, ena enn kikenn pli kone ki twa lor serten aspe." Li ena anvi zwenn sa dimoun la aster li. De la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Be marse, res lor bor laplaz, dan to drwat lamer, dan to gos later, marse ziska to ariv kot enn plas, kot to pwason tonbe, kot li tonbe la, li laba mem." Sa se listwar de Mousa alayhi salam avek Khid. Nou pa pou rakont listwar la, la. Me selman sa se trwaziem fitna. Fitna kwa? Lakonesans. Ou imazinn ou, si dan lepok Mousa alayhi salam ti ena sa problem la. Ki problem? Enn kikenn ki kone, li panse li mem pli kone ki zot tou. Azordi, ou krwar pa pou ena li? Se pou sa ki Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir nou, kan enn dimoun ki ena konesans, li koz enn lot ki ena konesans dan mem letan ki li, dan mem letan, pa pran so koze kont. Parski se zis enn zalouzi ki pe fer li koz lot la la. Nou pa pe koz konsernan erer ki lot la inn fer la, hein? Me nou pe koz konsernan kwa? Kan enn kikenn pe koz enn lot, li dir ou koumsa, si zot viv dan mem lepok, kone se zalouzi ki pe fer li koz lot la la. Se pou sa, ser frer, ser, parmi bann sazes ki enn dimoun, se ki li pa tro frekant bann dimoun ki fer mem travay ki li. Mo pa tro frekant bann dimoun ki fer mem travay. Pa dir pa frekant ditou la. Non, salam aleykoum, aleykoum salam, enn sel, me selman ou dire kotwaye depi gramatin ziska tar tou enn sel. Non, shaytan rant ladan lerla. Parski nou fer mem travay. Letan ou imazinn ou, mwa osi mo vann latwal, li osi vann latwal. Letan pou mwa dernie, pou rantre pou Eid la, pou li pa'nn resi rant atan. Ki ou dir? Insan sa. Insan la. Ki li pou dir, mashallah, mo avoy kliyan kot twa, hein? Li touse, li pa touse. Dan ninport ki travay, dan ninport ki metie ki ou ete, ki profesion ou ete, demin ou enn kontab, ou gagn enn soz avek gouvernman, ou kamarad kontab vinn ansam ar ou, zot sieze dan tou Kontab Limited, sipa kwa, li pa'nn gagn sa li. Ki ou dir, mashallah? Insan, ser frer, ser frer. Donk, se sa ki vinn parmi fitna la, se kwa? Se trwaziem ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione, se lakonesans. E katriem, se fitna, tes di pouvwar. Kan sa finn vinn dan lame Dhil Qarnayn, eski li servi sa pouvwar la, sa lotorite la pou dominn lezot, kiksoz ki li, li pa'nn fer? Donk, kan nou get sa kat kiksoz la, ser frer, ser, li vinn koumadir dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li donn nou sa kat kiksoz la, toutswit dan mem soura 18, li donn nou solision la. Toutswit li donn nou solision la. Li absoliman koumadir, demin si arive to pe teste ladan, to lakav pou to kasiet twa kote, dan sa soura la ena solision. Sinkiem kiksoz ki vini avek soura la, sinkiem, sinkiem. Me selman li pa trouv dan soura la. Touzour, me lor mem signifikasion de li protez enn, selwi ki ena iman, se laproteksion kont Dajjal. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn personn ki memoriz 10 premie aya dan soura Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont fitna Dajjal. Kone kan pe dir nou fitna Dajjal, vedir tes ki Dajjal amene, imazinn ou li vinn devan ou, kot li pase koumsa la, li fer vinn ver. Lakoz sa apel li Al-Masih. Masa, nou pa dir nou fer masa latet. Masa latet, kouma nou fer? Nou nek pas lame. Li isi, li nek pas zis so lame. Koumsa la, ou trouv partou vinn ver, devan ou. E nou dir bien so lame, parski Dajjal se enn dimoun sa, Dajjal se enn dimoun. Dajjal se pa internet, se pa televizion, se pa portab. Enn tan ou tann enn portab, ena enn kamera la, ou gete Dajjal. Sa portab sa bay. Ki'nn ariv ou? Dajjal se pa enn sistem sa. Ayo, enn sistem Dajjal sa. Dajjal se enn dimoun, enn dimoun, enn Zwif sa. Li ena de lizie kouma nou. Ladan enn labonn. La, la nou pe koze, li deza lor sirfas later la. Li deza lor sirfas later, li ansene. Ena sahaba inn zwenn li tou. Donk, kan nou pe dir proteksion kont Dajjal, se kan li vinn devan sa dimoun la, li dir li, "To mama inn mor?" "Wi, inn gagn 40 an." "To papa?" Inn fer de dimoun paret divan li, "Ala to mama, ala to papa la." Ou zis bouze sa ler la. Me selman pou enn selwi ki ena iman, li pou trouve ki lor fron Dajjal inn ekrir kafara. Me la ou dir mwa kouma, comment se fait-il inn ekrir sa ki personn pa trouve? Ser frer, ser, pena enn kiksoz ki pase dan din oubien dan axirat, exsepte ki Allah inn fini donn nou lexanp la lor dounia. Pa bliye sa. Lexanp la, Allah inn donn nou dan dounia. Ou le lexanp la, pran enn bwat sigaret, met devan ou. Ki inn ekrir lor la? Ki foto ki ena lor la? Bay la aste, wi, non? Vedir ena dimoun, so pasion kouver so lizie, fer li pa trouve, wi, non? Be aster kan inn ekrir kafara, tro sinp pou li pa trouv sa, wi, non? Lor bwat la, inn ekrir, inn met foto tou. Malgre sa, li aste selman. Koumadir li pa'nn trouv? Li pa'nn trouv nanye. Be demin kan Dajjal vinn devan li, ou kan li trouv inn ekrir sa? Kan li trouv so mama, papa devan li, li pa presanti nanye. Li pa presanti nanye. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب." E donn zot lexanp, o Muhammad. "واضرب لهم." Amenn zot sa lexanp pou zot reflesi la. Reflesi lor kwa, o Allah? Sa de dimoun la. Sa de dimoun la, sete kisannla? Sete de kamarad. "جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب." Allah subhanahu wa ta'ala fer enn la gagn de janna, vedir de zardin, de verze. Enn la, enn la. Tou saki ou panse par lord d'Allah, li pou plante, pran depi so rezin, tou pouse. Li koumans gagn kas, wi, non? Koumans gagn kas. Parski sa lepok la, se laplantasion ki pe domine. Enn lepok kot komers pe donn bal, tou saki mo amene depi Lasinn vande. Ziska ariv sa moman kot mo al panse, mwa ki pe fer mwa gagn kas. E kas li kouma? E kas li kouma? Li kouma kwa? Kas li, kan enn dimoun gagn li, gagn li, gagn li, gagn li, ariv enn moman li santi li intousab. Lermem ki Allah tous li selman. Ou kone, kouma ou tap ar mwa laksidan la, mo pe, ale, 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 pa pou al fer alamiab non, pran kas ale. Letan ou al lapolis, mo telefonn, ou pe kone mwa kisannla la? Mwa mem ti sponsor so mwa la. Wi, mwa mem ki linn tape la. Kes ferme. Letan mo gagn tel lot problem, so mwa, mo ena problem, parski fer, mo dimoun ki ena kas. Ki ou kapav fer mwa? Ki ou kapav fer mwa, mo ena kas. Li devlop sa kalite la dan dimoun. Letan ariv lor sa nivo la, ki li pe panse limem ki finn gagn tousala. Pourtan so kamarad dir li, "ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله." Si selman kan to rant dan to plas, dan to zardin, to dir, "Get saki Allah oule, get azordi ki mo ena." Kifer to pa relie li ar saki Allah inn oule? To relie li avek to kouraz, to lafors, to lintelizans. Ser frer, ser, tou saki nou posede azordi, se pa par nou lafors, se pa par nou lintelizans, se pa par mo kouraz, se par ki ete? Par le vouloir d'Allah. Enn pwin, se tou. Sa bizin ankre dan mwa. San Allah, mo pa kapav fer nanye, mwa. Apartir de la vinn, wi, inn ariv sa, inn ariv sa, se sa, sa se bann bahana. Me fodre Allah, fodre Allah oule. Donk, linn gagn kas, li pa'nn gagn kas, li dir li, be tousala pena valer sa. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, kan li fini rakont sa de kamarad la zot etap, kone ki Allah dir? E donn zot lexanp sa lavi lor dunya la. كماء أنزلناه من السماء. Li koumadir enn delo ki desann depi lor lesiel, li tom lor enn fey. Fey la gagn soley. Ou kone enn fey tank li normal, li oke. Me kan li gagn delo, apre li gagn soley, li vinn ver e li sek. Li sek. Ou le li sek vit, mouy li avan. Allah subhanahu wa ta'ala finn explik nou, an. Azordi, kan bann la koumans explik ou ki fer, ou kone, letan so bann klorofil gagn bate, letan so, li pou explik tou sa la, ou al pran nou letan. Letan fey la sek, Allah subhanahu wa ta'ala dir li kase. Kone kan fey sek, li pa pou tini sa. Li kase, li tom anba. Samem ki kan nou trap fey sek, nou kraze, nou fer vinn lapousier la la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kouma linn kase la la, tadhruhu riyah, enn divan vini net pran li ale. Dir samem lavi lor dounia la sa. Si mo ankor pe krwar dounia la la, mo bizin gagn ankor kas par ninport ki mwayin, mo bizin bat sa overtime la, mem mo rat namaz, mo'nn perdi partou, ser frer. Mo'nn perdi partou. Mem ki traka ou ena zordi, ki problem ki ou ena, kantite det ou panse ou ena, kantite fraka dan fami ou fer, problem dounia sa, hein? Donk problem dounia ki ete, li pou ale, hein? Se enn kestion de tan. Donn letan letan. Pena enn dimoun ki Allah fer li pas dan difikilte, ki li rapel limem problem dounia sa, wi non? Si li problem dounia ki bizin arive, li bizin ale. Li bizin ale.